Using Te Reo Rangatira in Early Childhood Education by Te Hiramoana Wharenui. Haere mai, welcome, tēnā koe, hello to you. Kua ngaro te wāhi te kahu korako ki te poroa e. Ara mai roimata ka maringi ringi iho. Waiho tō pēke ki konei. Leave your bag here. Iri tō koti ki konei. Hang your jacket here. Horoi ō ringaringa, wash your hands. Haere ki te wharepaku. Go to the toilet. Using Te Reo Rangatira in Early Childhood Education by Te Hiramoana Wharenui.